Diangkat dari game populer World of Warcraft, Blizzard meluncurkan film terbarunya berjudul Warcraft. Nantinya game populer lain seperti Call of Duty dan juga Hearthstone juga akan diangkat ke layar lebar. Para penikmat game yang hadir dalam gelaran BlizzCon di California, Amerika Serikat, mendapat kesempatan menyaksikan trailer perdana film Warcraft Jumat pagi waktu setempat. We must make a home here. Whatever happens. Whatever happens. Film yang dibintangi Ben Foster, Paula Patton, Toby Kebbell, dan Clancy Brown ini diangkat dari permainan yang sangat populer, World of Warcraft. For orcs, there is no other life but war. Blizzard sebagai pembesut game Warcraft tetap mempertahankan jalan cerita seperti dalam game. Namun bagi orang yang awam dengan permainan tersebut akan sedikit kesulitan membedakan karakter yang baik dan jahat dalam film itu. We'll protect the kingdom. You and I. You side with the humans. Activision rencananya juga akan meluncurkan sebuah film dan rumah produksi yang akan menghasilkan karya dari judul-judul game ternama seperti Call of Duty dan Hearthstone. Film Warcraft sendiri rencananya akan dirilis pada tahun 2016 mendatang.